yma ar ddiwrnod arbennig iawn. Mae'r Eisteddfod wedi penderfynu mai heddiw ydy'r diwrnod i ni ddathlu canmlwyddiant T.Llew Jones. A dwi yma yng nghwmni dau gyfaill sy'n adnabyddus iawn i chi gyd wrth gwrs. Mae Emyr Llywelyn yma yn fab i T.Llew ac mae'r Eryd Hopwyd yma, nid Myrddin Ap Dafydd, ond falle daw Myrddin mewn munud, ond gawn ni weld am hynny. Sesiwn Rosser ydy'n enw i, a dwi'n darlithio yn Ysgol y Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd, lle mae T.Llew bellach ar y maes llafur. Sgwn ni be fydda ganddo fo i ddeud bod bardd T.Ddu yn cael ei ddarllen gan raddedigion y Gymraeg yn ogystal â'r bardd cwsg. Felly, da ni yma i gofio amdano. Pam? Wel, oherwydd mae fo yw hoff awdur plant Cymru. Yn sicr fo oedd hoff awdur Cymru, a mae'n hir iawn iawn. A hynny oherwydd i fod o'n aderyn prin yn y Gymraeg, mae'n debyg, ynde? Yn un o'r awduron yna oedd yn gallu cydio yn eich dychymyg chi o oedran ifanc iawn, a bod yn creu straeon ac arwyr oedd yn aros yn hir yn y cof wedi'n ei dyfu'n oedolion. Mi roedd o'i hun yn gwybod beth oedd gwerth arwr da. Roedd o'i hen laru ar arwyr parchus y traddodiad crefyddol Cymraeg. Roedd Anne Griffiths a'i hymynau a Mary Jones a'i Beibl yn iawn yn ei lle gan T.Llew, ond roedd o'n dall bod angen mwy o antur a direidi ar blant Cymru. Felly pan drodd o at hanes Cymru am ystrydoliaeth, nid at y ffigurau crefyddol mawr y trodd, wrth gwrs, ond at y dihirod, at Barti Ddi, Capten Harry Morgan, Twmsion Cati ac yn y blaen. A tybed felly ai arwr oedd T.Llew, arwr ein llenyddiaeth ni. Ond mi roedd o wrth gwrs hefyd yn fab, yn ŵr, yn dad. Ac felly da ni heddiw mynd i gael golwg arno fel llenor ac fel person yng nghwmni'r ddau gyfaill yma. Felly os gai, os gwneud ddechrau annog Emyr Llew i yn hanerch ni i rannu rhai o'i brofiadau a'i argraffiadau o'r llenor creadigol angerddol iawn yma, sef T.Llew Jones. Felly wnewch chi roi croeso gyntaf i Emyr Llew. Fedra i estyn y meicwydd gobeith. Reit, problem anodd iawn yw cloriannu unrhyw berson. Waith ba mor dda i chi'n ei nabod e. A problem mwy anodd yw i fab i gloriannu dad. Felly, sonai am rhai agweddau o'i waith sydd yn clymu gyda'r hyn ydw i'n wybod am ei fywydau. Mi ganwyd ym Mhentre Cwrt ym 1915, ac roedd hwnna yn gyfnod y Rhyfel Byd Cyntaf, ac roedd ei dad wedi gorfod mynd i'r llynges yn ystod y rhyfel hwnnw. Felly roedd y dad yn absennol yn ystod blynyddoedd cyntaf i fywydau. Nawr roedd y tad yn gymeriad diddorol iawn, yn gymeriad annibynnol, yn gymeriad gwreiddiol, yn gymeriad mentris rhyfygus. Oedd e'n waith, gwaith isel iawn oedd gwaith gwehydd, gweithio yn y ffatri wlân am gyflog isel iawn. Ac yn arbennig pan oedd y gwlân yn torri, oedd chi'n gorfod mynd nôl a chychwyn eto ac arafu'r broses achos chi'n talu fesul yr awr. Felly oedd e'n blentyndod tlawd. A be oedd y nad cu i'n wneud gyda'i rhyfyg arferol? Oedd e'n rhoi calch ar y glân, oedd e'n ei gadw fe'n gryfach ac yn ei arbed e'r rag torri. Dwi ddim yn gwybod a fydd e meistr y ffatri'n cymerydwyo hynny. Nawr, roedd e'n ddien diallus hefyd. Roedd cyfrol y farddoniaeth Dewi Emrys ym Mhoced yn hadcu bob amser ble bynnag fydde fe'n mynd. Felly, oedd e wedi, yn had wedi etifeddu ddawn farddoni o'r ochr na'r teulu. Ond roedd e'n mwy rhyfygus fyth yn ei fyw beunyddiol. Roedd e'n botsiwr. Ac roedd e'n potsio ar afon Teifi yn hollol herfeiddiol. Os gwele fe feilif yn dod, bydde fe'n cerdded yn hamddenol i ene y bont yr heilffordd ac yn disgwyl i'r dyn i agosau. A wedyn yn diflannu'r tywyllwch mewn o dan y bont. A doedd na ddim un beilif yn mynd i fentro mewn i'r tywyllwch i wynebu fe yn y tywyllwch at y bont. Gerbyn bydd yr beilif wedi cerdded dros y top i'r ochr arall, bydd y nad cu wedi hen ddiflannu. Felly, cymeriad rhyfygus. Ond, oeddwn i'n ame, oherwydd cyn lleied oedd yn had yn sôn am y nad cu, bod na ryw dristwch yn perthyn i'w perthynas nhw
a'i gilydd, bod na ddiffyg serch hyd yn oed. Ac falle, mewn cywydd, mae wedi mynegu'r peth yn symbolaidd. Wedodd e wrth arthai ar ddiwedd i oes, nad oedd na ddim perthynas dda rhyngddo ei dad, a dyna'r cyfan. Ond gwrandewch ar hwn. Cywydd coffa a mam gi yw hwn. Angylus uwch fy ngwely, fy nghrau gweng, fy angor gynt, a ddaliau y nydd helynt. Nawr te mae yna ddelweddau fyna o rywun sydd yn gwarchod y plentyn bach yn y nos. A mae'n sôn eto amdani, caer fy nos, mae'n ddrwg gen i, caer fy nos, sŵcwr fy nydd. Felly, delweddau amddiffynol yw'r hynna. O rywun sy'n amddiffyn y plentyn bach rhaid cael cam, a falle bod na ryw gyfrinach deuluol fan yna'n rhywle, gyda i. A mi gyda i, mae cyfnod y gysgodion. Roedd yn at cym o'r rhyfygus ar y degau be fydde'n gadael y ffatri, ac yn gweud i ddiawl ar gwaith, dwi wedi cael llon bol ar fan hyn yn neud y gwaith yma. A bydde fe'n colli waith yn y ffatri. A bydde mam gyd rian yn gorfod mynd nôl y gymbil ar y perchenog. Cymrwch yn ôl, dos dim arian gyda ni gynnal yn hunain fel teulu. Felly roedd e'n gyfnod o ansicrwydd hefyd yn ogystal. A greda i, os i ni'n chwilio am T.Llew Jones y Llenor, yn ei ysymwybodau, yn ei ysymwybod y Llenor, a phob Llenor o ran hynny, ble mae'r allwedd i unrhyw Llenor, ond i ni ysymwybod nhw. A greda i fod e wedi aros yn gaeth i ysymwybod plentyndod. Achos fe ddigwyddodd rhywbeth a ddigwyddodd i Llenorion plant mwyar byd y dweud y gwir. I ni'n sôn am Dickens, y plentyndod tywyll yna. Hans Anderson, ma bydd wallgofddi ni bob pwrpas. Lewis Carroll, Kipling, maen nhw gyd yno, yr awduron plant a'r plentyndod trist. A beth sy'n digwydd? I ble mae'r plentyn yn ffoi pan fydd pethau'n anodd ac yn dywyll? Mae'n ffoi tu fewn iddo fe hunan fel gnaeth Caradog Pritchard. Dyna pam y creodd Caradog Pritchard glasur o nofel fwyaf i geiniad ganrif mewn unrhyw oes. Achos oedd e'n gallu atgynhyrchu'r plentyndod hwnnw yn llachar ac yn fyw fel tasaf wedi digwydd ddoe. Ac mi greda i fod yr un allwedd. I ni'n sôn am Bartiddi Oliver Twist Brenhines yr Eira. Ni'n sôn am Alice yng Ngwlad Hyd. Maen nhw'n perthyn i'r un byd. Byd coll plentyndod. Ond mi ddath yn had. Mi ddath e ddarganfod byd arall. Byd rhamant ac antur. Sy'n perthyn i fyd darllen. A bydde fe mynd i'r bob nos i'r gwely a dwy ganwyll. Oedd fy amgu i'n meddwl mae un ganwyll oedd gyda chi. Oedden nhw ddim cuddio'r llall. Ac ar ôl i'r gyntaf ddiffodd tua 2 o'r gloch y bore, bydde fe'n ail gynnu'r llall ac yn darllen. A ffoi i fyd hyd, rhamant ac antur. A fyna arosodd e, ar hyd i oes, ymhyd rhamant ac antur, gyda i. Nawr te, mi ddath trallodion eilwaith i'r teulu. I farw ei dad yn 40 oed yn ifanc iawn, pan oedd e'n yr ysgol yn Llandysul. A fi orfod fe adael yr ysgol, dda wedi dechrau gwaith fel prentis athro. Ond fe ddath ochr galed bywyd i wynebu fe'n ifanc iawn. Gweithio'r ffermydd, labro, torri ffosydd, dal cwningod, torri coed, casglu swyriant, clercio. Dyna i chi ysgol bywyd go iawn. Tu allan i bob sefydliad, tu allan i bob esmwythfyd. Ysgol bywyd. Achos roeddech chi'n gwybod lle oedd y darn nesa o fara yn dod i roi ar y bwrdd o flan i fam a'r ddau blentyn bach arall. Ond oedd ni'n gyfnod y plentyndod hwnnw a'r cyfnod prentisiaeth bywyd na'n hapus. Dyma gyfnod caru ac yn eleni fyddai sydd ddarganfod am y tro cyntaf fod gen i chwaer. Felly oedd e wedi bod yn caru yn helaeth iawn yn y cyfnod i blentyndod. Felly. Ac oeddwn ni mor falch o gwrdd a'i'r yn chwaer. A mae lliolo dystio'r un peth, mae wedi gwedd newid yn bywyd ni a gweud y gwir, i darganfod hi o'r diwedd wedi'r holl flynyddoedd. Mae'n destun llawenydd mawr. Ond, i ni sôn am Llenor, cymhleth. I ni sôn am Llenorion, ac o ble mae Llenor yn creu.
ond o'i gymlethdod, o'r cymlethdod na tu fewn iddo fe, o'r gwrthdaro na ar yr is ymwybod, o ble mae Llenor yn creu. Ynddo fe? A mi oedd ddaeth e'n rhyfedd iawn, dwi'n edmygu fe, a peth mwyaf dwi'n edmygu amdano fe o bosib, yw'r ffordd y dysgodd ei hunan i farddoni. Dim coleg, dim byd o gwbl, dim ond dysgu hunan. Drwy i'r rym i hunan yn codi hunan fyny. Ac erbyn oedd e wedi mynd i'r rhyfel, oedd e'n gallu sgwennu cywydd crefftus. Darllenwch e, mae fe ar ddiwedd y gyfrol, hed yn ôl wenol luniaidd i'w dachrau fe. Lle mae nghar, lle pora'r praidd, mae'n gywydd hyfryd iawn, hiraeth, ac roedd e'n Llenor aeddfed yn yr oedran ifanc yna. Ond mi ddaffwn ni ddarllen i chi. Darlun, mae hwn yn ddarlun ohono ni gyd. Dyna pam roedd e'n fardd mawr ac yn Llenor mawr gyda i. Achos bod y cymlethdod yna sy'n perthyn i bob un ohono ni, ynddo fe, ac wedi gallu fynegu fe. Y cymysgeth yna, rhyfedd yna sy'n rhyntho ni. Dyma fe y tir na nog. Pan drin o'r thrymder fy holl bryderon, llong a rygia fe'i gollwng i'r eigion, a thu ar wlad ddieith yr lon, hwylio wnaf, i fiwn ddianaf yn hedd ei hunon. Nid oes am heion yn y wlad honno, cynnwr na stŵr na haint yn llesteirio, awr unig ni cheir yno, na dydd maith, na meddwl eilwaith, na meddal wylo. O fewn ei thalaeth, nid oes gwenieithu, na geiriau amwys, na moes ymgrymu, na galar yn gyweli, na nwyd gaeth, na gefin hiraeth, na gofn y fori. Llenor oedd yn gallu mynd mewn i galonau pobl, achos fod ei galonau ei hunan, a medru fynegu drwy ei gerddi a'i nofelau, beth sy'n rhan o'n bywyd ni gyd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Emyr, am rannu profiadau sydd yn neud i ni obeithio edrych o'r newydd ar ei gerddi a'i nofelau. Ac wrth gwrs, mae yna'n gyfrol newydd o'i farddoniaeth, o'i waith, yn cael ei lansio heddiw hefyd, a dyn ni'n mawr groesawu hynny. Wel, o brofiad mab i brofiad rwy'n sydd wedi cael ei ysbrydoli gan T. Llew fel plentyn yn darllen ac fel Llenor yn cynhyrchu ac yn creu. Felly, da ni am wahodd rwan mereryd i drafod ychydig ar waith y Llenor a chyfrinach y cyfarwydd a gyfrinach oedd gan T. Llew. Diolch. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, dwi'n cael yn sbwylo heddi achos nes mlaen am hanner dyn yn y babell lyn, dwi'n cael awr gyfan i drafod barddoniaeth T.Llew Llew i ni y plant mawr iawn, ynddo fe. Ac dwi'n credu bod Emyr wedi codi cwr y llen, mae'n hen bryd i ni edrych to ar T.Llew Llew, nid dim ond y storiwr, os wedai dim ond. Saffach gweud, nid yn unig y storiwr sy'n gyda ni, ond awdur a bardd sy'n gallu sgwennu pethau fel hyn. Na i jyst roi'r rhaglas yma i ategu be wedodd Emyr nawr. Meddyliwch chi amdano fe, yn enwi gyfrol farddoniaeth i oedolion ar y teitl Sŵn y Mali. Dyna'r gerdd gyntaf yn y gyfrol. Mae'n gerdd arwydd o cawl felly bownd y fod, a fel hyn mae'n mynd. O'r meth sydd ar bopeth byw, y dderwen, ni rydd arwydd, a sŵn y pri sy'n y pren, nis clyw neb, ac mae'r hysgl yn iach. Ond yn dal, yn gadar na deiliog, a dewr i gwedd, fel tain dragwyddol, mae difwstwr ebilliwr bach, cyn a rafed ar canrifoedd, wrth i waith, yn ei chreithio hi. Mae chi ddarlun, ynddo fe? Y dderwen sy'n ymddangos yn ddewr ac yn dragwyddol a rhywbeth yn bitau tu fewn i. Ac yn y cywair yna mae llawer iawn o'i gerddi fe, falle syndod i ni sy'n leico meddwl amdano fe fel Joker y babell lein, a oedd e'n hwnna hefyd wrth gwrs. Wel nawr te, yn ill y seminar, dwi'n sori bod Myrddin Ap Dafydd wedi cael sex change. Mae'n ddrwg iawn gen i. Digwydd paso nes i a dwi wedi cael y machu mewn, ond tamau bach o gamddealltwriaeth fyna, ond Aethon ni dros y sesiwn yma nôl yn Gyrdydd yn dofe, mis Ebrill, a gofyn i edrych ar gyfrinach T. Llew fel cyfarwydd.
Wel, mae'n amosib, yn diwe, cyfrinach yw cyfrinach. A pe bydden ni yn gallu datgelu cyfrinach tu llew fel cyfarwydd, fydden ni ddim sefyll fan hyn o'ch blaen chi, fydden ni fyna tu ôl y stondin yn gwerthu fy llyfrau i fy hunan, yn diwe. Ond wedi dweud yna, peidid neb a meddwl mae rhywbeth rhwydd ffwrdd â hi yw'r arddull mae sydd agau. Er bod hi'n ymddangos yn rhwydd yn y striau, mae'n imbed iawn o galed. Mae yna lot o waith meddwl arno fe. Fe drychwn ni damed ar hyn, ond dwi ddim yn mynd i allu goleio chi o ran y gyfrinach. Mae yn y gynnynau. Diolch erio, dim ond meddwl am ei lyged yn twinclo os eisiau. A sydrychwch chi ar emir, a iolo, a geira, mae hwnna'n amlwg iawn yn y DNA. A gwn i bai bod chi'n rhan o'r llinach, chewch chi ddim y twinkle hwnna, dwi'n sicr. O beth mae'n neud? Dwi eisiau jyst edrych ar stori Cantre'r Gweilod a Meiliad. Mae'n sgwennu hi dair gwaith. Yn y llyfr darllen newydd, mae'n sgwennu hi yn lleiad yn ole, a mae yna ddasiad ohoni yn rhysorfa'r plant. A siwt mae e'n yn denu ni ato bob tro? Wel, y tric cyntaf mae e'n neud yw hala ni gredu i fod yn siarad yn ni. Wrth gwrs, dyw e ddim. Peth diflas iawn bydde sgwennu air am air, beth bydde hyd yn oed tu llew yn ei ddweud. Mae gwaith doctora a gweithio ar rhywbeth i greu'r argraff fod y peth yn llafar. A'r peth cyntaf mae'n gorfod wneud ydy sefydlu cwmni, sefydlu perthynas, creu yr argraff i fod e yna gyda ni, a dyna beth yn union mae e'n neud. Meddyliwch chi nawr, mae e'n dechrau, dwi wedi copio hwn mas yn rhywle. Ble mae e, dwi'n colli'n anodiadau cyn bod fi wedi dechrau. Dyma ni, os ewch chi ryw fi nos o haf, ar hyd y ffordd sy'n arwain allan o bentre Aberarth, i gyfeiriad Llanon, cofiwch aros ar ben yr Rhyw i edrych lawr ar fai Aberteifi. Gwych, ynddo fe, os ewch chi. Nawr, gyda'r chi yna, mae e'n sefydlu'r fi. Dwi'm yn gweud helo dwi man hyn, ond os dwi'n galw ni yn chi, mae e bown o fod na. Beth arall mae e'n neud? Mae e'n atgoffa ni bod na rhywbeth yn wir yn y stori yma. Os ewch chi, ryw fi nos o haf ar hyd y ffordd sy'n arwain allan o bentre Aberarth, i ni'n gwybod ble mae pentre Aberarth. I ni'n gallu dychmygu hyn. A beth arall mae e'n neud yn denu ni mewn yn araf deg. Dwi'n gwerth dim i weid, os ewch chi Aberarth, diflas. Os ewch chi breaks mlan, un nos o haf ar y ffordd, a mae'n yn arwen un o falus o falus. Mae hon yn stori special. Mae'n digwydd bob tro mae'n sgwennu hi, tro arall. Pe bai chi'n edrych ar lun Cymru ar fap, fe welech fod yna ddarn mawr o fôr. Pe bai chi ar trydydd tro? Ac os byddwch chi'n aros ar y traeth yn Aberteifi, Aberdyfi, Aberdaron, cofiwch fod gwlad brydferth o dan y môr a welwch chi o'ch blaen. Gweld. Mae e'n tynnu llun. Gweld, gweld, gweld. A be mae'n hala ni edrych arno fe? Ar enllu. Iawn. I ni'n gwybod bod enllu gael gol iawn. Siwt mae e'n disgrifio enllu fel cawr. Wel, sy'n cawr i gael. Ond mae'r demtasiwn i dynnu'r byd hyd a lledryth mewn at y byd go iawn yn ormod iddo fe. Rhyw dricio bach fel as i dage drwyddi draw. Codi chwilfrydedd, gosod hedyn gwirionedd yn ein dychymyg ni ac yn lleoli'r stori reit o flan yn llyged ni. A bob tro, mae e'n neud i ni feddwl bod hi'n stori special. Sneb yn mynd i rondo ar yw stori ddiflas. Mae rhaid i'r stori fod yn arbennig iawn. Wel nawr te, cysylltiad â heddi. Na beth arall mae'r cyfarwydd bob tro yn neud. Byddwch chi y stori gynhara sy'n gyda ni Cantre'r Gweilod, no dwi'n meddwl mae mae'r fersiwn gynhara, mae yn y llyfr di, ta beth fi'n edrych ar rwy'n fel peredur sy'n deall y pethau yma'n iawn. Yn Cantre'r Gweilod, yn y llyfr di mae'r fersiwn gyntaf, a mae'r bardd fyna yn dweud bod dias bedain myrerid, Drian, mae hi wastod mewn rhyw gawl, yn hynny o'n stafell enno, yn fy nghymell heno o'r stafell. Hynny yw, er bod y stori hon yn hen, mae'r bardd mae'n cael ei arswydo gan sgrichau yn y fenyw yma, hyd yn oed heddi. Na beth mae ti llew yn neud. Mae e'n mynd â ni nôl o heddi, gan rifoedd maith yn ôl, o heddi, step, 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 mae'n arwen i'n ôl. Beth arall mae e'n neud?
dechrau I frawddegau gydag ac. Waw, faint ohono ni sydd wedi cael y dechrau brawddau gydag ac wedi'n morthwylio mas ohono ni gan rhywun athrawon di fflach. Oedd ti Llew yn gwybod, er mwyn dweud stori, bod eisiau dechrau gydag ac y stori lafar. A gwaith cartre I chi heno, ewch nôl, edrychwch ar Genesis, fersiwn William Morgan, a cymharwch hwnno gyda'r fersiwn y Beibl Cymraeg newydd. Mae'r acs wedi mynd. Pam maen nhw wedi mynd? Oherwydd yn yr oes hon, oes llai, llafar, oes ysgrifenedig, ddim eisiau gwmynt o acs arna ni. Dyn ni ddim yn gorfod dibynnu ar ein cof ni. Oedd yr hen storiwr yn gofod llenwi pob bwlch gyda'r ac. Wel, a I ddim drwy'r cwbl lot, achos I ni gyd ar ras eisiau mynd draw I ddala Idris Reynolds, a mae Emyr ddim yn cerdded mor gloi a fi oedd e, a mae eisiau gadael amser iddo fe. Ond gai ofyn I chi, mae yna rhyw bethau da fi fan hyn ar trwy'r blaen, a dywai gyda chi, jyst edrychwch ar y paragraff cynta na I weld mor fanwl mae e'n seirnio y gelfyddyd hon. Mae e'n seto'n I lan I fi gael defnyddio idiom Saesneg ac yn denu ni mewn i'w stori ni ac yn twyllo ni I fod e gyda ni bob cam o'r daith. Cyfrinach, ie, a chyfrinach fel wedys I ar y dachrau, na fyddwn ni, dwi'n siŵr, fydd yn ei datrys yn llwyr. Ond os lycach chi glywed mwy am mi awen I oedolion e, dewch draw nes mlaen, achos yn wir I chi, dwi'n siŵr gewch chi surprise fel ges I, o siwrne o'ch chi'n dechrau crafu dan y wyned, wedi cael arweiniad Emyr. Diolch am rondo, a sori nad myrddin ydw I. Diolch yn fawr iawn, Myrerid, am gyfraniad hyfryd iawn ac I Emyr hefyd am rannu o'i brofiadau fo. Fel dwedodd Myrerid, mae yna beth eraill yn digwydd heddiw ac mae yna lansiad yn y Babell Lein a da ni yn mynd I bwyso ar bawb I fynychu hwnnw hefyd. Mae yna ddigwyddiadau eraill, mae Myrerid am hanner awr o dyn yn y Babell Lein hefyd yn traddodi darlith hi a'r T.Llew Jones. Mae yna ddigon o'r plant hefyd, mae hynny'n holl bwysig, mae yna weithgareddau ledled y maes. Felly mwynhewch, ond cofiwch amdano fo ar ôl gadael. Prynwch lyfr drafana gan wasgo gomer cyn gadael. Rhowch o eich plentyn, eich wirion. Dangoswch bod na werth i'r straeon yma I parhau ac I fwynhau I darllen nhw am blynyddoedd I ddod hefyd. Felly, os gai diolch yn fawr iawn i'r cyfranwyr hefyd ac I ddiddio am fynychu. Diolch yn fawr iawn.